tapnumet masolusyonan tinakapsot nga supply ti danom. Serbisyo ti Inwad wenno Ilocos Norte Water District ada dapay mapaduras. Nakatutok ni RG Lorenzo. May sa ti Barangay 24, kanili nakapasan ti kawan supply ti danom iti Lawag City, tangal daw. Kasi ti balay damanong Reynaldo, asaan nga damo amawan na ti supply ti danom. No, yaduma, kada agang angin la tatrumwa, no, yaduma narugit. Ket madimit mo sa rin narugit siya. Ngayon basar iti Ilocos Norte Water District, naka-schedule ti panagawan ti supply ti danom kaniti elevated barangay ti syudad, aging gay ti alas 5 itamalem. Madamang kami di pa naka-upgrade di pumping station ang makita di barangay 29. Masukatan di dati ang motor tanto masolusyonan di problema nga angin ti rumwar di tubo. Kimidit kami di danom iso ka sa pulanen ang masukatan di dati ang pagkunot ang motor. Dati 50 horsepower kami sir, ada do di angin nga itaon nan. Nakapsot di danom dati bukon tayon. Kaya second ka di consultant, iso inikantay ti dapat patik nga motor kapno buo di ruwar na ken awan ti angin nga isurot dito pump nga i-supply kada iti concessionaire. Kalika kung ti Inwad ang ma-upgrade ang iti pasilidad da tapno na dapat ang mapaduras si serbisyo. Awat da, aglalo ket madama tayong agap-upgrade ti facilities tayo and more so because makita tayo man no kasano ti kaalis to pinagduras ti Ilocos Norte. Kinid daw may Teodoro iti panaganos ng iti concessionaryos kapag madama di parang simpada kaniti supply ti danom. RG Lorenzo, nakatutok, 24 oras, Ilocano.